ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan, ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, kalinis-linisan a pusu nang Maria, patulunan ming Apostol Santiago. Manalangin tamu. O Dios, a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi. King balang panaun, liligtas mi at kakabus ing kekeng balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan, ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu, at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ning Kalinis-linisan. Talakad tamu pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo a Anak mu, uli na naman ning pamailas at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Consuelo Abarrientos, John Roel and April Manlutak, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Avelina Salonga, Jacob Rud Salonga, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Maria Isabel de la Rama, Fritz Domingo, Tina Frado, Froilan Domingo, Roland, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, Daisy, JM, Mary Claire, Jane, Freddy, Frances, Rosel, Matt, Sydney, Francisco Jr., Christy, Kenneth, Lane, Aurora Domingo, Jose Ocampo, Lilibet Romana Ocampo, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Elisa Kayanan, Joseph and Lizelle Zafanta, Edgar Gatus, Eddie Gilas, Rosario, Robin, Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, Roy and Remy Bituin, JJ and Charmaine Bituin, Mark, Jeannie, and Sky Bituin, Selgo Sioko, Rosario Gaza, Renato, Roel, and Edwin Gaza, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Bong and Rowena Kayanan, Romeo and Mary, Mercy Ocampo, Rod and Eileen Ocampo, Albert and Michelle Gonzalez, Jeff and Dorothy Valerio, Minette and Nathaniel Kayanan, Eddie Gilas, Rosario Robin, Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, Adolfo Garcia, Max Senchua, Pilar Ocampo, Arlene, Nelson and Randy David, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Teresita, Renato and Rodrigo Ocampo, Wendy David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Lian David, Mary Sophie, Leonard Andrew, Gavin Jasper Layog, Carmina and Jensen David, Emelita and Carmelino Manila, Eduardo Carrion, Clarice De Leon, Roel Maglalang, Emily Vitug, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Arlene, Nelson, Randy David, John Steven and Kathleen Manipor, Ronel De Dios, Attorney Annalyn Marcelo Buan, Ray Buan, Rudy and Sylvia David, Reniel and Marie David, Jeff and Roxanne Ginto, Victor, Susana David, Victoria Torres, Gil and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Luis de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Maris Malit, Cesar and Wilma Angeles. Para king makapasubaling kayadwan nandi, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Apimuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Joseph and Ruby Cuenco, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Sitcharing, Willie and Irene Castro, Tristan and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Rowena Pasion, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Ronilio and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Alfredo Jr. and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana, and Anika Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Jasmine and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Michael Paul Escoto, Maria Santos, Rosita Lagman, Jessica, Princess, and Rodolfo Santos, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, BM Tonton Torres, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Tigiamoco, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Marcelina, Jomar, Ivy Santos, Ashley Jinro, Aldrin Paul, Michelle Pauline Dairit, Fatima Judith Rueso, Kevin Abarientos, Catherine Abarientos, Eliser, Erickson and Edmond Ramos, Adrian Malvar, Josel Alvarez, Brian Datu, Mark Jenner Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Mark Leo Gatus, Andrian Kayanan, Jong Tayag, Michael Quicho, Romeo and Roa Manlutak, Edgardo Gasa, Edna Ocampo, Michael Paul Escoto, Abreta, Mariel Laika and Raymar Manlutak, Ralph, Hazel, Roel and April, Ramil and Lian, Rodenel, Carlota Manlutak, Nova, Nisha, Neil, Nicole Ocampo, Jolan Pineta, Roslyn May Between, May and Oliver Liangco, Ofelia Mendoza, Elmer, Cherry, Garrett and O'Neil Ocampo, Frances Joy Ocampo, Rangeli, Roma, Regina Nulud, Isandro and Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., AJ Bon, Jaja, Kai Kai, Lena, Aslag SJN, Edcon, Elaika, Connie Garcia, Claire Ann Marie, Claire Margaret, Ezekiel Calvin, Renato Ocampo, Gigi Garcia, Vanessa Dizon, Karen Ocampo, Benedict and Arlene Tua, Adjel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Joem Tiamson. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Kate Villa, Oriet of Saint, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina De Leon, Noel Limin, Jesus Limin, Thelma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Yoli Tayag, Marcelina Layug, Rosario Dairit, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Billie Jean Pineda, Emily Nunag, Helen Bacolos, Brigida Lansang, Ricky Lusung, Lilia Caneco, Crystal Ayala, Jesus Kayanan, Sining Tarok, Leonardo Magtoto, Aida Mesa, George Torres, Rubimar Santos, Rina Claire Salonga, Jennifer and Marina Santos, Florentino Reyes Jr., Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Remigio Serrano, Rodolfo de la Cruz, John Ryle Dionisio, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Jose Castro, Eli and Arvin Flores, Evangeline Santos, June Sarmiento, Herminia Bedrijo, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Nenita Cangco, Gabriel Ragones, Eda Beleti, Niña Lee Gonzalez, Fernando Danganan, Irene Kiambao, Aprilin Antonio, Andrew Gonzalez, Angelita Dabu, Nina Lee Gonzalez, Federico Sabado, Zaldi Miranda, Romeo Layug, Marcia Jao, John Sebastian, Kim Jacob Soriano, Jovencia Rivera, Dominga Barbo, Annette Lakingdanum, Mario and Andy Gatus, Divina Claudio, Gorgonio Tess David Baging. Para king kapayapan ding kaladua di Alberto, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelica Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess Mariano, Lourdes, Leonida, Eloy, Erlinda, Dante, Jesus Tayag, JC Drens, Irene, Bienvenido Senior and Junior, Edna, Juanita, Niño, Lizelle, Asto, Guadalupe, Jacinto Senior and Junior, Loreta, Bienvenida, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Victoriano, Nolasco, Feliciano, Rosario, Miguel, Celso, Gordon, Jorelia, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Catalina, Pascual, Ricardo, Salvador, Maria, Ricardo, Alfredo, Aurora, Nonatan, Fernando, Josefa, Pedro, Rosario, Eleuterio, Mariano, Teresita, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Bienvenido Senior, Bienvenido Junior, Irene, Edna, Juanita, Niño, Lisel, Asto, Guadalupe, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Irene, Cecilio, Nestor, Eulalia, Agata, Benjamin, Patricio, Angelo, Ador, Brigida, Eduardo, Violeta, Sinaida, Paul Jan, Pedro, Paula, Rico, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Rosario, Eligia, Fermin, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, De Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Roilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Redencio, Alex, Felix, Arnold, Angelo, Agatha, Benjamin, Patricio, Angelo, Ador, Brigida, Eduardo, Violeta, Zenaida, Paul, John, Pedro, Paula, Rico, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Abel Senior and Junior, Rosita, Paul Christian, Philip, Vincent, Felipe, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Eduardo, Elena, Normita, Sabina, Dencio, Margarita, Lolita, Francisco, Rosita, Apolinario, Lucina, Socorro, Felahio, Cristina, Clarita, Antonio, Avelino, Mario, Sherwin, Francis, Carmen, Jose, Crescente, Vivencio, Trinidad, Remedios, Virgilio Senior, Vicente, Boyet, Renato, Ligaya, Angel, Iluminada, Corazon, Gloria, Onofre, Bong, Ines, Inocencio, Cirilo, Glenn, Apolonio, Milagrosa, Romeo, Miguel, Edgardo Senior, Elizabeth, Antonio, Imelda, Milagros, Manaloto, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Baby Clark, Jenaline, Romeo, Trinidad, Roberto, Juana, Pedro, Jesus, Regina, Rogelio, Alberto, Alfredo, Rosie, Arnold, Vasco, Casimiro, Cipriano, Nieves, Segunda, Maria Luisa, Elendrino, Epifania, Martin, Nelson, Conrado, Willie, Maria, Juliet, Resting, Carling, Berting, Rosario, Oscar, Alistair, Sunrise, Teofila, Guillermo, Rosario, Onofre, Natividad, Roel, Joel, Alodia, Angel, Angelita, Hilario, Carmen, Natividad, Reynaldo, Lourdes, Jose, Romy, Jasper, Charles, Alan, Chavez, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Dominga, Dolores, Abraham, Josefina, Julia, Ice, Alberto, Rex, Magdalena, Isabel, Manalang, Meliton, Franz, Filomeno, Kayanan, Maria, Filomeno, Alejandro, Benita, Chantel, Regina, Emilio, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan talang mitmung kababan ding kasalanan tamu, ding pamagkulang tamu king Dios, karing kaparang tau. Anyaduan ing pakalulu ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, aligayan da ka. Pasalamatan da ka, uli ding maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Tanggapan mu ing dalangin mi. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, agum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mu sana ring mata mi karing tanda ning panyatang ning Anak mung i Jesus, at ipaintulut mung akit mi neng maglakad siping mi. Papanitilyan mu keng tapat king kapanaligan at maingat king lugud mi keka, king masabal mi king metung at metung. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Nganang sinabi ning anghel a makaimalan lino, King panaun a ita, lunto ya i Miguel, ing mayupayang prinsipe, ing talaingat karing kabalen mu. Kanita, ing panaun ning kaligaligan, ing pekamarawak dili, manibat king mumun a linto la ring bansa. Potang ing panaun a ita datang no, ding sablang memalen ning kekang bansa a makasulat a lagyu king libru ning Dios, miligtas la. Ding dakal karing mete no, mie lang pasibayu. Tamasan da ring mapilan ing bie alang angga, at magdusa la ring mapilan king alang anggang kamarinayan. Ding mangabiasang pamuntuk, sunlag lang maslag a maslag, kalupa ning maslag a banua. At deta namang tinuru karing dakal a tau, ban dapat la king matulid, sunlag la anti ring batuin king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parati mu kung iligtas, O kekakung Dios, ika, ika, kapanayan ku. Parati mu kung iligtas, O kanakung Dios, ika, ika, kapanayan ku. Ika Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan. Karing gamat mu, atyu mayap kung kapalaran. E ka malyaring kalingwan ning Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at e maugun. Parati mu kung iligtas, O kanakung Dios, ika, ika, kapanayan ku. Inya ing pusu ku masaya ya, at matula ya ing kakung kaladua, pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku king karinan ding mete, ni e mu itulut king ding kekang kakaluguran, dungdungan de ing kutkutan. Parati mu kung iligtas, O kanakung Dios, ika, ika, kapanayan ku. Ing dalan painturu king bie kaku papakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante. Ing saup mu magdalang tula alang kapupusan. Parati mu kung iligtas, O kanakung Dios, ika, ika, kapanayan ku. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang saserdoting Judio, tutupad ya aldo-aldo king kasayuan a katungkulan nang gampanan. At ulit-ulit na lang daraun ding sadya mu ring sakripisyu a e bitasang malyaring makalako karing kasalanan. Dapot i Kristo, midaun yang metung mung sakripisyu para karing kasalanan. Metung a sakripisyung sapat angga king kapilanman. Kaybat, linukluk ya dane nang wanan ning Dios, karin ya ngeni manenaya, angga king ing Dios lubus na lang apasuku keya ring keyang kasalang. Uli na niti, king kapamilatan ning metung mung sakripisyu, apakyabutan na ing genapan a alang angga para karing sablang melinis king kasalanan. Inya kabud mipatawaran la reti, ing ain a makalako king kasalanan, e na kailangan pa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Magsadya kayu, manalangin alang patugut, ban maging karapat-dapat kayung makayarap king Anak ning Tau. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, pangalabas ning kasakitan da ring tau, dalumdum ing aldo, ipagkait na ning bulan ing kayang sala, at manganabu la ring batuin, at mangatugun la ring upaya ning banua. Kanita re akit ing Anak ning Tau, daratang yang busal ding biga, kitmuan upaya at kamalan. Itubud na la ring kayang anghel karing apat nang suluk ning yatu, at tipunan da la ring pinili ning Dios, ibat karing mingatbang-ngatbang wakas ning yatu. Pagaralan yu ing malilyari keng dutung a higera. Kabud sasagiwa la ring sanga na at sisibut ne bulung, balu yu king malapit na ing malyaldo. Makanyan mu naman, kabud akit yeng malilyari reting bage, balu yu king malapit na ing oras ning kayang panyatang. Magmula na. Tandanan yu, mangapalyari la ngan deting bage bayu la mangamate ring taung mabibie ngening kasalukuyan. Ing banua at ing yatu lumipas la, dapot ding amanu ku kapilan man e la lumipas. Metung man alang makibalu king panyatang na ning aldo o oras a ita, ni ring anghel ning banua, ni ing Anak ning Tau. Ing Ibpa ya mung bukud makibalu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman. At mayap a abak pu karing pakalukluk kilwal, pati pu kening lele na ning pisamban king kekatamung bayung gazebo. Mayap a gangi pu akakit, maniwala ku daramdaman yu ku. Bali pu anyang milabas a paruminggu, abe ku la ring kapatad kung pari keti vikarya, kilub na ning limang aldo, manalangin, mag-retreat, mipagkwentuhan, mamangan, mipamiru, mipamuisit. Anyang milabas a Biyernes, mikakawani na kami at minuli karing kanya-kanyang parokya. At karas ku pu keti, bigla kong amis. At naku kalungkut, uling pilan kong aldo abe. Mekaragdag pu itang amis da kayu naman. Amis ko pu ring kekatamung miangu bie. Biru yung apulu talang aldo gaganakan, panalangin, deng kekatamung miangu bie, kaybat mamangan kening gazebo, apulung aldo pu ita, masayang miyabe-yabe. Anyang Huwebes, kaybat kong bendisyunan deng pansyun da ring mete yu, mekaramdam ku pin murin lungkut. Anya ngaku pung mengutang, kalupa da ring kutang da ring kayanakan ngeni, ala bang forever? Wala bang forever? O ba't mayayari ing e gana-gana? At ing Ginu keng ebanghelyu tamu ngeni, ibat ya pu kang San Marcos chapter 13, 24 to 32. Anti yang makibat, ali ngana, tanggapan yu, alang forever. Ing bulan e ya sunlag, ing aldo e ya sumikat, deng batuin manganabu la, magkasakit la ring e gana-ganang tau. Balamu pin alang forever. Ngeni pu, itang amanuanan ning Ginu siguru, itang pamanukum, o itang mapupus na ing yatu. E tayu pu lalun ing ebanghelyu ketang wakas na ning panahun. Ali pu. Alang makibalu kanita, ngana pin ning Ginu, ni ring anghel, ni ing Anak ning Tau mismu, e na balu kapilan malyari ita. So, e pu problema nita. Paburen ing Dios yang mamroblema kanita, potang mapupus na ing e gana-gana. Ngeni pa, king bie tamu, araranasan ta na ing pamagwakas. Anyang mikapandemya, bala tamu, e na kata aslagan ning aldo. Mangamate la left and right ding kamag-anak tamu. At ngening eleksyon, aru, keng pamanggawan da ring politiku, lilipat, papalit-palit, ay, Diyos ko. Pota e ne sunlag deng batuin ampo ing aldo keng bansa tamung Pilipinas, kayari na nini. So, ala bang forever? Ini pu ing pakibat na ning Ginu, paganaka ning Ginu kekatamu ngeni kaniting ebanghelyu. Adwa mu pung bage, mumuna ini. Anti nang sasabian ning Ginu keng ebanghelyu, ing Dios ya ing last say. Ing Apung Ginu, kaya ing tauling amanu. Ing Dios ya ing last word. Nanu man malyari, nanu man malyari, tandanan yu pu ini, talnan yu ini keng bie yu. Ing Apung Ginu, bandang tauli, ya mu rin ing masunod. He has the last say kekatamu ngan at king nanung malilyari kekatamu. Nung ding mapanako, ilang ating last say kekatamu, manapnap ta siguru at magisan tamu. Nung i dutai yang ating last say kekatamu, anggang mipasalitangan kareng anggang Intsik, makalunus tamu. Nung ing gobyernu yang ating last say king bie tamu, aru, alang malyari kekatamu. Nung i Among Rao yang ating last say keng parokya yu, magsadya kayu. Pota nanu na naman lalasakan na at pagawa na. Pero mapna mu aliwa reni ilang last say. Ing Apung Ginu yang ating last say king bie tamu. Buri nang sabian ini, bandang tauli, ing kayang kapayapan at katuliran ya mu rin miral. Nanu man ing malyari, bayu ita. Bandang tauli, ing kayapan na ning Ginu, ing sala na ning Ginu, ya mu rin sunlag Katamu ngan. Balu te no mebiasa reng politiko. Lon ya i Marcos, bala na, forever yang martial law. Mete ya. I Duterte mu naman, mapilan mung bulan, mate ya naman. At, ali, anggang nang pangawan dang kayu, ing Apung Ginu, bandang tauli, ya mu rin last say. Ngana pin ning Ginu keng ebanghelyu, lumipas ing egana-gana. Dapot, ding amanu ku, e la lumipas. Amen? Amen. Ing pung metung EMDC minsan dimdam ke, amo ngana, king bale mi, aku ing last say. Ing sinabi ku, yang tauling amanu. Istung sinabi kung alas 12 maglutu ku, alas 12 ku maglutu. Istung sinabi kung alas 3 mamipi ku, alas 3 mamipi ku. E ne apayalyan ning asawa ku ita ngana. Last say. Kadua pu, kadua, kadua, kadua. Anti nang sasabian ning Ginu kekatamu, egana-ganang bage lumipas ngan. Tandanan tamu ita. Egana-ganang bage lumipas ngan. Ako ngayon, kayo bukas. Sa akin ngayon, sa Diyos bukas. Minsan pu ating metung a tau, in-interview ne ning Dios. Payagan na ning Dios. O sige. Anya ita, metung mung kutang, ngana ning Apung Ginu kaya. Itang interview kitnan ne ning lalaki. Ginu, ngana makanyan, ikang miglalang karing tau, gewa mu ngan ing sabla. Nanu ing e mu aintindian karing tau? So, kitnan ne ing Apung Ginu, nanu pu ing e yu aintindian karing taung lelangan mu? Sabi na ning Ginu, simple mu ngana. Atlung bage ngana. Mumuna ngana, e ku aintindian karing tau, obat mamalagwa lang tumua, potang tumua la, e da balu makananu lang maging anak pasibayu. Mamaligwa tang tumua. At potang matua ta na, e ta balu makananu tang maging anak pasibayu. Nanu tangan kokolor king buak, nanu tangan kakana, nanu tangan ini. Ing e ku aintindian, ano? Kadua ngana, magpakamate la balang mikwalta, potang makwalta na la, gamitan do ring pera da, makananu lang mikabieng pasibayu. Aya pu. Gigisanan da ing sikanan da. Aldo't bengi magobra la, balang mikwalta. Potang makwalta la, e da balu makananung gamitan ding pera da, padang abalik ing sikanan da. At tauli ngana, ing importante dili ngana. Deng tau e ku aintindian. Mabibie la na balamu mo e la mate. Kaybat na nita, mate la na balamu mo e la man mebie. E? Mabibie tamung balamu e ta mate, bara-bara, sige, eat, drink, and be merry, balamu e ta mate. Potang mate tamu, balamu e ta man mebie. Ninu ini? Nang gewa na? Ala. E ku aintindian ita karing tau. Ngana. E? Ngana pin, balu nung kinta ku na ini kekayu. Ngana pin Sharon Cuneta, "Sana'y wala nang wakas." Pero atin yang pakibat, "Kung pag-ibig ay wagas." Ita ing pakibat. Atin bang forever? Kung pag-ibig ay wagas. Mate ka man, lugud, manatili ya. Amen. Amen. Okay. Uling punto pu. Ay ning milabasan a paruminggu, mimisip ku pu. Ay, parati ku sabian kekayung mag-retire na ku, kayari ku keti Betis. Atin kung tuknangan keti kekayu, kening kumbento. Maswelu ku pu. Masanting ing kuartu ku. Ing kai munta ku ketang bale nang wali ku king Greenfields, uling alang makatuknang, buklat ke asulu, mandilig ku, ayusan ke bagya, linisan ke, then mako ku. Anyang abe ku pu ring pari, ing kai isipan ming munta domus pastorum, ining retirement house mi. Ay muli ku seminaryo, babalita de ngan kekami, mebayu ya, ay munta ku pu karing bale da ring kakaluguran ku. Agkape, masuelu. So, nukarin ku tuknang kaybat ku keti? Atin pung kasabian keng English ngana, "Home is where the heart is." Ing tuknangan mu kanu, nukarin ya ing pusu mu. Deng Amerikanu, bale no ring Amerikanu, practical la, ngara. Pilitan de ita, ngara. Home is where your house is. Ing tuknangan mu, nung nukarin ya ing bale mu, ita ing tuknangan mu. Pero yaku pu, pilitan ke. Home is where you bring your heart. Ing tuknangan mu, nukarin me dadala ing pusu mu. So, e metung lugar, nung nukarin me dadala ing pusu mu, karin ya ing tuknangan mu. At para kekatamung maniwala king Dios, buri nang sabian, ing tuknangan tamu, kayabe ning Dios. Uling ing Dios atyu karing pusu tamu, uling ing Dios lugud ya. Amen. Ngeni pu ipasyag tamu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mipnung kapanayan at kapanaligan king Ginu ning bie at lugud, uling panayan na katamu king kapupusan ning dalan ning bie, at ngatamung sumabi, Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Ing Santa Iglesia a sasalangsangan ding panlalawe ning yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. King yatu a mipaku king krus, kapamilatan ning keyalan ustisya at ning gera, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Karing kalulung misasakitan king danup at takut, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Karing mabanding mayayaus, midake karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Bienvenido at Maricel Bautista. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Gerald Cuenco, Jelly Lintag, Chris Jazel Santos, Maria Fatima Layug, Emmy Chua, Ruben at Aliza Chua, Jerry Bautista, Leslie Mañalak, Joan de Guzman, Alex Aquino, Alex Marcelo, John Aquino, Erin Del Pilar, Danny Ocampo, Princess Jasmine Ocampo, John Walter Aquino, Carmelita Manila, ampo i Joan Cuasito. Para king kapasalamatan da ri Pamela Joy Dizon, Ching at Divina Clemente, Roberto at Mila Gozum, para king payapa nang pamaglakbeng Renato Cuenco, para karing kapatad tamung masakit, Apung Apen Ricafort, ampo i Apung Telo, at para king kaladua ri Virgilio Giao, Jesus Tayag, Carlos Carreon, Ruben Dizon Senior, Teodoro Torres Senior, at para pu karing Martha's Group, ding kekatamung mangolekta andat misa. At para karing familia tamu, ding anak tamu, ring intensyon tamu, malugud at tahimik talang idaun king Dios. Ginu, panaligan da ka, saupan mu keng magsadyang mipnung kapanayan king ganap nang panyatang busal mi ning Ginu ming Jesucristo. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung Dios, iti sanang ain a yayampang mi, pasulungan ne ing lugud mi keka, at idala na kami king bie alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ning kayang pangabait, mibait keng pasibayu, king kayang pamaylasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bieng alang angga. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. suli, anti banua, ing pamituan ning lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kapilan mu pung kapabaluan, magfiesta la pu ring Sitio Virgen de los Remedios ngening daratang a November 20. Ing talaga pung fiesta na ning Virgen de los Remedios, Sabadu bayu Kristong Hari. E ya pu pangasubling mie. At pelitan mi ya pu, uling king pangasubling mie, dapat solu ne ning Ginu ita, fiesta ne ning Ginu ita, e ya dapat haluan. So, ing fiesta na pu ning Virgen de los Remedios, manibat ngeni, keneng Sabadu bayu Kristong Hari. At ngening banuang iti, November 20. Atin la pung misang alas 8 ning abak ding king sitio. Kaybat ausan ko pu renggang babaing organisasyun, atin lang pulung kaybat na ning misang alas 9 ngeni. Dengan Legion of Mary, CWL, Ladies of Charity, Maidens, basta't renggang pung babaing organisasyun, pati reng LECOM, deng Manyalud, e gana-gana pung babaing organisasyun, atin tang meeting kaybat na ning misang alas 9 ngening aldo pu. Next Sunday pu, Kristong Hari. Ing tauling Domingo na ning ordinary time pu. Kaybat na nita, mag-Adviento na, pamanaya king pangabait ning Ginu tang Jesucristo. So, ing selebrasyun tamu pung Kristong Hari, keta ya mung alas 6 ning abak misang Domingo ning November 21. Atin la pung meeting denggang Knights, KBS, kaybat na ning misang alas 9 ning Domingong ita. Kaybat, mag-umpisa pu ngening Lunes, papagpainawan yu ke pa pu, ala ta pang misang Lunes. Okay? Ala pa pung misang Lunes. Magpainawa ke pu saguli. Deng misa tamu, Martes la anggang Domingo, alas 5:30 ning gatpanapun. Ala na pung misang alas 6, alas 5:30 ning gatpanapun, denggang misa. Minsan pa pu, dakal a dakal pu salamat karing ambag yu nyang milabas a Domingo, minabut la pung 31,500 pesos ding kolekta tamu. Kaybat, mamaus ku pu, mangailangan ke pung pintor, artist, netang biasang manggulis kekayu, para pu sumaup kening gagawan tamung mural. Ban kanita ayari taya pu bayu simbang bengi. Nung e ko pu pwedeng magpinta la pu ri Kong Willie, ampo reng kayabe na i Berlin, i Ramcos, istung misang alas 6, makanini. Pero nung e ko pu pwede kanita, anggang sarili yung oras pu, munta ko keni, kunan yu ring pintura, mag-paint ko pu. At bang kanita ining pi-paint tamu, asabi tamung obra yang betis ini. Okay? So, ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Kaybat, deta pung sinabi kung abias na binie na ning metung a mag-birthday, miripak no pu, pamie la pa mu pu karing mialiwang organisasyun na ating mangailangan karela. So, renggang presidente da ring organisasyun, pakikua yu na mu ing abias yu kang Brother Mok, ing kekatamung PPC president. Ala pung katutuan ning tsismis, tatagal yang mayor i Brother Mok. Ala pu. Tatagal ya pu atang gobernor, pero e mayor. So, talakad ta pu para king tauling panalangin. Para karing sabla tamung intention, para karing familia tamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing assignment tamu ngeni, makatakut ya pu, so pelitan ke pu, pelitan ke pu. So, ing gawan yu ngening patingapun, kalyan yu ring gang akit yu, maging maganaka ko karing gang akatabmu yu, at pasalamat ko pu karing familia yu. Okay? So, kalyan la ring gana-ganang tau, maging maganaka karing akatabmu yu, at pasalamat ko karing familia yu. Spend ye pu ing aldo ngeni, sabian ku ne pin ing original assignment, balamu mo, mate na ko bukas. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.